super. Ja nisam vidio da ste svi kompletni. Pa gdje ste zdravo vuče? Tu, zdravo. Sad se probudio. Zdravo. Pa to je veliko. Veliko. Ušte nije malo. Pa ima 2-3 more. Fantastično. Dobro, pa i ovo može valjda da se sviza i... A ovo je
Ne znam, ima da... Dole ima... Tamo je baš lepo sređeno. A da spavaš uvijek. Jo, vidi, za bebe male. Ne, nego sad ispada da samo ti pereš, a ne Bane. Ona pere njenu što. A to... Eto za kraj. Čaj za kraj.
hoću da čuvam da dam da skuju za nas.